Сағат бір, мен жаңа оқып бітіре алмаған, енді дәл бүгін бітіре алмаймын. Жалпы оқып бастаған модульді жасап, оқып жатырмын. Вот, төсекте жатып оқымасам, мен дәл қазір ешінеме жазым кеп тұрған жоқ. Сол үшін, бүйістіп, жай ғана оқиым. На жерде мен қолданатын, күнде қолданатын заттар тұр. Біріншісі Cisco Pocket 3.0, екіншісі Android, одан кейін Visual Studio, Teams, атын ұмытып қалдым, Insomnia, в общем, мынау Postman, екеуі бір нәрсе істейді, Chrome, MongoDB, WebStorm, одан кейін PyCharm, терминал CapCut. Өзім білем, өзім сүйем, сен ойындама. Алдағы күн менен түн тек ойындама. Шимайланып жатыр қанша сөздермен шумақтар. Санада мың түрлі сұрақтар. Бәрі сен жайлы, өткен бір жайлы. Привет, мен универде отырмын. Мен жаңа таңертең сетидан, яғни инфраструктура, компьютерная сетидан защитаны қорғадым. Енді мен қазір бос отырмын, сөйтіп командаларды күтіп отырмын. Қазір отырып проект жасаймыз. Оған дейін мен істеп отырғанымды қараңдар. Та-да! Мен N-Factorial-дың промо видеосын жасап жатырмын. Бұл жауапкершілікті мен өзіме алдым, бұл мен үшін соншалықты маңызды нәрсе. Және де мен істеп жатқаным қазір өз-өзіме қатты ұнап жатыр. Иә, мен керемет қылып жасап шығамын. Барлық идеяларымды қарап 1-2 сағат отырдым. Енді кірісіп жатырмын кәдімгідей жасауына. Сау, менде керемет видео шығады деп ойдамын, және де ол видео шыққаннан кейін әрине осының видеоның астына ссылкасын қалдырамын. Лайк басып қойыңдар, және міндетті түрде қараңдар, мен қандай жетістіктерге жетіп жатырмын, қандай продукты жасап жатырмын. Сау.